L'Okavango, le fleuve qui n'atteint jamais la mer. Son delta est une merveille géographique unique au monde, c'est le plus grand delta intérieur de la planète. Contrairement aux autres deltas, il ne se jette pas dans la mer, mais s'étend et s'évapore lentement au cœur aride du désert du Kalahari, formant un immense labyrinthe d'eau calme, d'îles de marécages. Pendant la saison humide de novembre à avril, le delta devient une oasis luxuriante qui attire des dizaines de milliers d'oiseaux venus d'Europe, d'Asie et d'autres régions d'Afrique. Ces visiteurs profitent des vastes zones inondées, riches en insectes, poissons et petits crustacés, pour se nourrir, nicher ou se reposer avant de reprendre leur route. L'Okavango abrite une incroyable diversité d'animaux sauvages. C'est l'un des rares endroits d'Afrique où l'on peut observer les Big Five, lions, éléphants, buffles, léopards et rhinocéros évoluant dans un environnement aquatique luxuriant, entouré de roseaux et de palmiers. L'eau qui alimente ce delta ne provient pas du Botswana, mais des montagnes d'Angola, situées à plus de 1000 km au nord. Après avoir traversé de vastes plaines, elle met près de 6 mois pour atteindre le delta, inondant la région quand le reste du pays est en pleine saison sèche. Le rythme du delta défie la logique, il est inondé en hiver, alors même qu'il ne pleut presque pas au Botswana. Cette inversion crée un contraste saisissant entre la sécheresse du Kalahari et l'abondance aquatique de l'Okavango. Le héron pourpré est présent toute l'année, mais sa population augmente pendant la saison humide quand les zones inondées s'étendent et regorgent de proies. Certains individus migrent depuis l'Europe pour y passer l'hiver austral. C'est un oiseau élégant, plus fin que le héron cendré, de 80 à 90 cm de long, avec une envergure de 120 à 150 cm. Son nom vient de sa teinte brun violacé et roussâtre sur le cou et le dos, qui le distingue du gris du héron cendré. Son cou est très long et sinueux, orné de lignes sombres et rousses. Le héron pourpré est un oiseau discret et solitaire, il préfère les roseaux denses et les zones humides calmes, où il peut se cacher. Dans le delta de l'Okavango, il affectionne les bordures de lagunes, les marais profonds et les canaux bordés de papyrus. Chaque année, le delta se transforme radicalement. Sa superficie varie entre 6 000 et 15 000 km² selon les crues, faisant apparaître ou disparaître des îles, des canaux et des plaines herbeuses, au gré du flux des eaux et des saisons. Reconnu pour sa beauté exceptionnelle et son importance écologique, le delta de l'Okavango a été inscrit en 2014 au patrimoine mondial de l'UNESCO, consacrant ainsi son rôle crucial dans la préservation de la biodiversité africaine.
Les hippopotames jouent un rôle écologique majeur, en se frayant des passages dans l'eau, ils entretiennent les chenaux et modifient le paysage. Sans eux, certaines voies d'eau se refermeraient, bouleversant l'équilibre du delta. Le delta est un paradis pour les ornithologues. Plus de 400 espèces d'oiseaux y nichent ou y migrent chaque année, parmi lesquelles le spectaculaire bec en ciseaux d'Afrique, la grue caronculée et le majestueux aigle pêcheur africain. Grâce à la végétation aquatique, l'eau qui circule dans le delta est naturellement filtrée. Ce système écologique agit comme un immense purificateur, rendant l'eau étonnamment claire et potable à certains endroits. L'Okavango abrite des milliers d'hippopotames, vivant dans les canaux, les lagunes et les marais profonds. Ils passent la journée dans l'eau pour se protéger de la chaleur, puis sortent la nuit pour brouter l'herbe des plaines inondées. Chacun peut peser jusqu'à 3 tonnes, mais malgré leur masse, ils sont rapides et agiles, capables de courir à 30 km/h sur terre et de se déplacer aisément sous l'eau. L'Okavango est un véritable sanctuaire pour les éléphants, on estime que plus de 130 000 d'entre eux traversent la région au fil des saisons, formant la plus grande population d'éléphants d'Afrique.
L'éléphant a un odorat extraordinairement développé, bien plus puissant que celui d'un chien. En levant sa trompe, il renifle le vent, pour repérer l'odeur d'eau ou de nourriture au loin, pour détecter la présence d'autres éléphants, ou pour sentir un prédateur ou un danger, comme des lions ou des humains. Le martin-pêcheur-pie est largement répandu en Afrique, du nord au sud, et particulièrement commun sur l'Okavango, où il vit le long des canaux, des lagunes et des rivières. Il affectionne les eaux calmes et claires, riches en poissons, où il peut chasser depuis une branche ou en vol stationnaire. Le mâle et la femelle se ressemblent beaucoup, mais le mâle a 2 bandes noires sur la poitrine, tandis que la femelle n'en a qu'une seule. Le guêpier à front blanc est un oiseau colonial, qui vit, se reproduit ou se nourrit en groupe compact, plutôt qu'isolément. Il creuse de longs tunnels dans les berges sablonneuses, jusqu'à 2 mètres de profondeur, où il installe son nid. C'est une espèce coopérative. Plusieurs adultes aident souvent un couple à nourrir et protéger les poussins. La gui barnachée est une antilope plutôt solitaire et discrète, qui préfère rester à l'abri du couvert végétal plutôt que dans les grandes plaines ouvertes. Les Urocolius sont capables de tourner complètement leur tête à 180 degrés, un peu comme les hiboux, ce qui leur permet de surveiller les environs tout en restant accrochés à une branche. Ils ont aussi la capacité de suspendre leur corps à l'envers, utilisant leurs pieds comme des crochets, pour atteindre des fruits ou explorer des branches fines. Le kobe, appelé aussi waterbuck en anglais, vit surtout près des zones humides, des rivières et des plaines inondables. L'Okavango est donc un habitat idéal pour lui. C'est une antilope semi-aquatique. Elle reste souvent près de l'eau pour échapper aux prédateurs. Les mâles sont territoriaux, tandis que les femelles et les jeunes forment de petits troupeaux.